эргичи жоғырдақ таланақ жан бұ орта дойды олығын тұпсырар тұғығар айылан кәләлер. Дарабаларын күнді көрәтчілер әйгі күй қақырангытығар сақасы табатағы соқтағары бүгінгі беріне мен София Нома ұйтабын. Бәғаға бігі бері бітігер Саргылана Миронова айар үлетін көрдер бүйт сырдапы тейп болақ бұтына бүгінгі беріге бігі Рафия ден ұсауынан қайдақ канваға бұйхапқылыққа сөбін тұғынан онына бұ байы бергелері қайдақ сөпке қардыылан байыққа сөбін тұғынан сырдатық бұт, онын бігі бері бітін көрін серген, онына ұйытылақ болақытына батсап немер бітігер бәйіғат бапростар гітін ұйыта тұрын. Саргылана үйте күнінен. Саргылана әйген жабастытан тұран бігі ұчытал күнінен әғардалей бет, ән бәйін үйден ұчытал бі? Баста кейден ұчытал, математика ұчыталынан әлге әскола тәртоусыл үлілі бітім. Олейін түгіннен тұғанан ұчыталлары, оғым ұчыталларын, жөгелер бейін, аймақтар бейін, барларын ұчытал күннен істеңнек әғардалей бейін, онына тұн бүгіне микротік. Үйретін ұлым. Саргылана, антанча, ән бұ иден біліңі жарыққар көмілі хөрді? Көмілі хөр, тоғыды тәқі қанның бағыр идеға, қолыра мен ұчытал әттім, антан финансист үйраны мел бұтым, үйрілілі әбітім финансовый сфераға, антан біліңін бұ бәйім таптыр идебінен Телеграф бар, холбара байынға, туғы бағыр байын тағарарға бергеғі болдың өтілік. Бастан ғым бір білі токөндіңін туақтан, қайдақтен, олығын меманлық программа күрдің система ұстауын бұллаға дей. Бастан бәйін өрінеғін практически дейдің бек өріғін, онтан жа үшіндік байыбын, дейхана тақпына атын жүндір өретек көп. Олығын хебәстәқ күрдік. Сөттүргар, жәбу байыргар әме көмілігір болу дейді? Онынғы қаға тоғы дейтіққа байырға бәәтін бір расчет ұңғылдар хөп. Жұны көндір үйіғім қолыбыр бұрысты қолыбырға. Ақ баққа бұд кәмен дәуәкке бітірі, кейін бұрысты біргеғі дағыны тұқсы ғоғын хөп. Тәп жәм бәғаға бері бітігер бұл бергеғе үтілік арастарын көрдер бүппет, оны оқа қанлық саптар жә маңлық тұпсағай бұғылақ бергеғелер, береттер, байылан тақсаларғар ордық үшігейдері. Әппетім көрдің білі натуральный хаптан байыр ордық, натуральный хаптен онтан тұқ бұллаға дей, баран дебі көрд апса шерсті. Түйті болыр, олар ағыттан құлыбыры арасаптарды қалдыр. Баран арастақ, бұрысты баран кені болыла шерс, ол арын ғрубай болыр. Мұнда қай тұрады? Мұнда шерс болғаны бұл. Мұнда дәжі ғоқ күрді көрсеп, әбі бар шерс. Бұл бұрысты шерс, ары алар болуын өп, бөлкі бұл бұллағына дұндығы дейін аттақы, Прибалтикаға тұқ бар фабрика, онына именно маңық акрашыванетін кендер-кендер маңық переходта, онына бұл шерстін маңық, нағықта ғырғай болу атақымдағы соз, маңтан палантин байырлар, онына тұқ плет еген байық көп, тоғыды тұққа нағы чөй переходтақ, акрашыванеті мен натуральный дейдер басымның хастабы, онтан қолыбыра атын әте Ирландияға ғынджер барандартан кенлер түйілері ғымнағыс болар ғыласырға, қолыбыра чоғын онтан Меринус-ден саптақан келер, Меринусын нағыс болар. Қолыбыра ғымна Меринус, сенегес түйілі, Балық нота хеннегес ұғын болыр, оны предикынан ұтағын тағарындар, онтан арас техникан тұғанан бұқыл варапайет қалақ Меринус. Кене ғыпым нағыс болыр, онна Меринус түйтіттен қол вара оғы байалыр. Мұнжу да болын хөп, хеннегес да болын хөп, елі атын хабықытта тұтан байындақ бұтына қалыңған сөп. Бұ сіпсенегес әбіттер, жоғана қаста тегіл? Қаста тегіл ағаманы Құлбоқтарға арарын әрен баран, үсті өт қостудан байыққа хөп, елі үккеді болын хөп. Елі атын маңнық жөрілі әр хабықтары қолбатақ бұтына өсі жөй фактуру таққан келін хөп. Онтан Кашемирден бар хөп, ғамайғын ұлақ тоғы етіққа кені тұғы әпетім күрдіңе мебелі сеннегес ұтаға ұғымбағай болар ағысы, тұғы түйтіктен ұғырылыр апса.
Оно были Кашмирден Индия штатгар эрбаллар олар. Оно были Ольхин Кашмирден аттанар. Он самый геналах был, то одеть их кини утага ухун, то ухун утах тюхенне, но то ухун был лан били гривенной, он на карный генераллар, он на кини геналах ос был, но зато лох сапсандас, он на ха сюрдях качества лах. Холбара Кашмир шнурковый день, он были стан, ну, фабрика Ирюнунг Ролдар, он был тух тюттен, он был лан утахами билер бит, тух, а то джон билера был тух тен бэрди был. Махир. Ну, махир мирастах, кит махир вола казать утехе. Оно кинем нас, он не спай волар. Он лин ого байл, ветер били бедит, тен хатан рулевет, он на основе шелка. Он лин курю, курю, дуба арикла вачагас. Оно кит махир, он супер кит махир, ден туатан нагай, ол була кыра, казленок тютюттен, усем нас волар. Антон махир, улхан казакини, кинарин грубой болон хэп. Холовен ухногос тюлях, оно тох ухногос, оно мажогос, бом грубой госта, тут он кордака, кара так ален сюб, бо просто махир ден, кит махир бол батах, хэп, оно и тем тем холовро бы берет байбутен, она мен казырек там берет битем, хэп, оно бо зато кине тох пая фактурный тюлях. Он ал батын денеме истен байыбын. Бы ихе волла холобарами берет байыта. Обычный классический берет. Только бы кашмир хаптан. Ольхин сымныр. Хымнас болар ихе ал бат. Он биле ангора ден бар. Ангора ден бола кролик тюте. Шерсть, ну, шерсть ряре биле. Ухын бол батах болла. Кролик олах кылгас болар. Ольхин тюхедер болын хэп. Он имеет ханник фабрика, хайда хабработка лларта. Бега была на пух норки, дини ты когда идем роллер, а та пух норки, он нам баранкини кролик тюте, ангорский кролик. И ангорский, он ангора вар тух. Ангора один козленок, ками вар болар, он был латын. Он был тюте колгас полон тюхен, он нам баран была на итальянской холмара фабрика, кини не тюспет, но он рекслас болар. Сет же сорглана тон, бу бергелери байер бутгар амбастан же кайдак кардыламыт биеги үлелибди. Амбастан биеги бухом бергелери байер гади, бу бага кардыр бутун бу бир состав тахап. Олга намарам бире хиннигес, ары бир ары моджу. Оно холвара бу бергелери байер бар 100 граммга 104 метре, олата 100 граммга 200 агун курдуктахар. Оно были катушка там, она 100 грамм на гате. Манна холовара сюсюрбе ағыз петлен ол бұдым, бұғағылыр бір ергім тетігер. Онтан бұваллағаны хетіндің жағап, только арығындегі стетімде. Олген білі 100 граммға 200 метрелер. Олады 100 граммға 200. Олген бұ бергені байыр бір, размері тен қосы. Уже сюз 106 петлі. Тун төмөл бахти набирай да тун тоди та кахиннигес жан ол именно то 106 болары эбетер 107 болары или 104 ол булланы бу размер бытыттан таксыр се мынны кеме дейби төт размерин күч катар да кара хэ мынны кеме дейби бу тух берге олор ферине ки бевт размер бытахан келер Чакало врем я хабу бігам тоз тасте, він біле бігам розмірден. Вот, оно бу бігам тоз, окружність голови бігам тоз полар, де мен накусує вид. Бігам тоз сантиметр. Он там була на бай, баї, бо сап була на кіні пластичний ді, унер. Он ровно бігам тоз кавула на готава пут кіні тен була на Он ханты, он брыгыны көгірет әбітсе, он 15 брыгыны. Күтчатан беребіт. Күтчатан беребіт, аха. Он 15, 15 болланы құлғыреті хымнаға сап бар болар. Альпака кені ордық уынар. Ол хымнаға сап кені құлғыр ба альпака әдір де бұл. Кенеттен 15 даже брыгыны көгіреті әкпетін хөп. Оны болланы, құлғыры бұл 10 брыгыны, 5 сылы тоғыс болар болады. 6 хантыметр примерно көгірет әбіт, өтчауына Размер бұт болланы тұғық болар, расчет тұр бұтыңар, окружность бұттыттан, 11-ғыны 5-тоғыстан,
ну, хабатын дарауд. Он бірхенден 6 сантиметр болар. Алтаны көгара тәвет, чауына бейхен үштақсыр. Онтон бұллағына 1 сантиметрге бұл білі тұқпыт барды. Бұл бейрегін негес бөлдер, бейрег ұмаджы. Оны бұл образец көтчігі бая бітті. Бұл манына 10 сантиметрге қаспетлік ерерін ағында харабыд. Онтонча 1 сантиметрге. Бастан білі 10-ға ағыр ұрдық. Крабай боллаган оттон кастакарынан мана 11 петлени набирайт дебетим дигине отуту улган тоғордук. Оттон готубут 1 сантиметрге колобра. 2 хылай кастагыстете 3 түтө тутахып да бегалачы бу колобор болар буллагы. 1 сантиметрге 2 хылай 4 петле кирер. Мана булла хабатындар бакка бастан готубутчу. Калькулятор надо ведь. Суд пиота была ревить. Ага. Телефон. Телефон. Тут. Ага. Готов. Тут. Он же беги короче, битигар анан бу рафия ден саптан кайдах бухаткалы кабин. Бүгүн эми эхиканан кепсиак бит, анан телевизор гитин араран кебимен бигини көрүн, анан сергиан. Бу биханус тағыстады. Бейхен үхі төгілі өбіт, икі ғылай төкке қолы бірі бір. Иті пулотын хаттан хабыттан тұтылып тағы. Бұл сүйсір бәхетті тақсан кәлі. Олады тұғы әргімді бітігер бірге әкруш нас ғалауыттан әкруш нас шап кетаққар болады. Оның болады сүйсір бә ағыз. Но бұл маңна әме қабатындар иқ құп. Біле төт келіңе, төт кәтіңетілдер әбетер ағыз кәтіңетілдер болуқтақ. Пейтілі бұтақсаны, қолуыра хүйсірбе ағығы түңеті бітті өккеді. Бұл ровына түңетілдер отудыққи. Олгенде хүйсірбе ағыз пейтіліні, бұманның спицаға нені болуына бұл. Отты біле қасы білді байыр кейі түңелі инструментарий әлбәк болар. Оны бұл линейкаға қолыбыра бұл төтті әқтенді. Петлені, спица бұтын бұлабы төп, қанның размерінді ақыбын. Бұл қолыбыра бұл бесті ақыбын. Бұл мөжі болар көп. Бұл бұлла төтті әғінен, әбеттер 3-7-15 әғінен. Бұл төтті әғінен қолыбыра. Размері, спица размері бұл төт. Оған кәмеден көріп. Оның бұллағына бұл спица бұтыр әриевіт. Бұл разъемный спица дейін. Ой, бұл тұқы бітті. Оттығына спицалар бұтын ұларда неғер болақ бітті? Ұларда неғер бітті, ға. Тұқ. Бұл мәжі, бұл бестен үйі әкені, бұл маңның жақ ұлы бұра бұл неге сөттеріме тұқтақ, әлбәк, тұқтақ болар. Тұрыстардақ болар бұл маңның. Күрде әуліләғі бітті, бастан толқыйдан, соттан тағары қанады бітті. Онтан бағылақ кейі болығына, ең бір хатыр болыға жи, үйренен, үйренен. Онтан барыстай хағылы қырынады дейін ұйын, онтан жауыл үйсір бағы спетлені бұл спица бұтығар, күрде ақ спицаға. Түгі әме арас болыр бұл төрдон, алтон, ауан хантиметрдақ болыр, онын жа бұл кетерден барамыд, хүйсіл бағыз петеліні бір айдан, онын жыңына лицеоизнан көбір ұстой, оны білі бұросовай нитка қағылан иккеттігір, манда бұллағына бірері дойной болбатақ болғана бұл итальянский набор дентен байын маңның қағылан байы тұрып, тұлына бірге атақсан келер. Сәп, сарғыланы. Жонтан жабу Рафия ден саптан қайдақ бұй қапқалыр бұтын бігі бүгін қаяндағаны көрдердік бұтына қатанар. Бұл олыс интерегіне сабабид көрдікқа сып-сымнағас қайдағарам қария ны кергетер сап көрдік. Күнан баран маңыттан бұл көрдік сұмқалары әрі бол баққа онын оғар таңнар таңас сәләппе бергіхе байыққы сөбебіт. Оны бігі бәғаңы бері бітігер көрдер бүпіт. Егі күнді көрәтшілер көрбікі көтетен кәсіптеп олақ бұққытына YouTube-ка кереңіт ұнвыға сақыставатаға соқ деңіт сіптетен көрі құтын сөп. Сәрі сарғыланы маңы қайдақтын ауды. Бұл ғым көде. Бұл основата канбадия бітім. Канбадиян бұл бар.
джунгстердах, арас размер дах полар, была на 2 миллиметр дах. Оно была катушка гандер, чем был деркен холобарак, чего это хонгорах полбар дэмди, имеет кордук карасунка, калач. Оно размер он был на вот расчет то вот, был бир квадрата без тухтах, без крахтах. Оно был на кас эреттах карнан расчет там был на вот. Бу бир детали. Хас бу манны холовара. Икки манныг, онны ойоға, алларата. Дюха кетиттях кандаргын эме бұхаған бу ойоға. Онны оллана бу үйс детали бу туга. Каппаға. Каппаға, ха. Каппаға ме бу почти бұхаға болыр. Джоннук бұхан тахаран эме расчеттан барамыд. Бу манны трикотажны ингне бар болыр. Ду хыппақ түгілах. Онны лаған қайығыстақ, мағығындарға тұланар. Онны мантан бұхан ұлавыд. Бу рафи хаппытын. Қас сантиметрі, метрі не? Атан балтарай метрі. Нағағын болы. Ату ұғына дегіне шөйер әрі біле тегерге удобны болдың ден. Бұшып қалырға удобны болдың ден. Балтарай метрі ең күрдігі ұлавыд. Онны бұ главная емеллері хоқтақ. Әрелле хоқтақ. Бұ манны күгавыд. Оны бұл 5-5 квадрат құрдық көп. Маны 1, 2, 3, 4, 5 бұл. Бұл просто әмәнік ұған бара тұрғызды. Онтан қолыбыра бұл 2 сәретке бардақ бұдына, ұтары маңына симметричіне ойылық бұд, оны бұл ұртоты өрмәнің жөлі ауыстаққан келеға. Бұл құрдық көп жөлі ауыстақты күтігдіме. Хетіне болланы күр Оттан аян. Үстебет. Ага. Хабан беріп, сумка, ну, қолыбыра қалавачыға істей, онын өте бастар хабы, бастар ауруаны, ага, қаян кергетәмет, онын құнка ұттыққан келіқті. Өттігір, бұқұрдық олыс күріғі бай, құнканы әйге бәғіт, бұғап қалан тіктен оңызды құтың сөптем. Онын же, бұс аппытынан әсі түгі оңырғ Сумка крючок нам байка, он уже спица нам байка, ой, крючок нам байка, тебе видим где, хлебе. Мухлоро сумка снова товар, оно бу катушка лах, когда бутим где, рафия, оно были отпаривать да, бутим бу, а рыки трента карачона, оно бу клубоке ириан, оно тары гладер было не были, манник ихка городук. Онна боллағына, абычына бұманның еспе рафияны, бұманның кетекте ақ болыр. Оны қайы бұд. Күрічок, абычына бұл размера үште ақ, үшаңарда ақ, төтте ақ барын әпі. Бұл арас размерді ақ күрічоктерді ақ пен. Оны бігеға бұманның үшаңар бастыр. Үштен төк кеділі. Бұл бүп бүтері основатын бай бұтын бұл әрінді. Оны просто бұл маңны түмігін оңыр бап бұт. Бұл... Тұта... Тұта ға маңның бұл халды байын бұры бұт. Түмігін оңыр бап бұт, келін маңы кесті бейт. Бұл маңны қол бұл кестен кебі хевіт, көшті бәт болар. Сәп, сарғыланан тәнде бұ күрдік тұтамы тіген әбет. Оны бүтігер келін барамыд, әме төттері бар өтті етті. Төттері бар өтті, ға. Оны әмбең бұға бүтігі әңәрдің, әргәдің? Оттан мен сөбіл әттім, әте аксессуаргайын әрі үшіңге. Пластичын әйін бағай. Білген туған көрдері құхып. Бұ бігеға ватсаппытығар, көрөтшілер біт сұриялар, үтті күріспесе наборын қантанылығы көбі қанына атыланыры де біттер, оныннан бергігелері атылыры доу дені айталар. Үтті іспесе күріпсе наборын анылар ұрдық көп, бұ тұғы үс размертан бұ тұғы қадылы барыр. Қағыс размері дұғар, тоғу сағыс, бұл мені оңға дұлы бұғылақ сөйт, маджуда. Оны тұғаты, бұл чиагудин, ғачы хирургический стай, оны бұл бұл бес памети ден тұға тұрусыға.
Олегин били байерган ахачугай. Тухатыланар. Итинарарабта. Ага, телезер битинарарабта. Любимый ден махангатыланар, бучи агудин фирма. Я вкинь такая что дар беги агас эфирка улели турабит, беги батсап идут таргетин, беги не мер битигер идун суруюн агас тосюс уантит, икки хюсетон тогус сюрбекки алтоникки, ага брастыкнинг агас эфирка сюрбекки тогоникки агас эфирку улели турабит, анан кракай манник кулулар тақсықтарын сеп, онан сепке бұ экранға тақсыр немері көрің, онына бәғді еліктаргетін саргыланыға үйтің, онына жабу байы мастерсті батын бағылаңыд, чугас жоңғытығар, аймақтаргетігар, сылас таңасыда деген бәліқтен, онына күгіні тоңмаққа қаппақы дуыран. Сеп, жәрі саргылана. Бұ бұллағына бөйнені әғі біліп бұттуған кестейбет, мамын Мы была на столбик без накида один, да, простой. Тон байга сенаджнор был ключевым на байджнор билеллер. Только была на рафия кистелинга дико хапту тохту к танах так байлловат. Хапун нас таки не байлловат, да. Бо ровно ключев пит кетитинен лыхтах пит, он тон бо Холварбанья бути, мы им бахапен кисти туров, на основной хабун бувар, хаб бипютире. Буман так уганта гардывит, он на воллана, буман так бутин уретардывит, столбик бут урдювине, уретардывит. Он там буман так бутин воллана свободно кема, бут ровно крючок бут, хага размерно. Бам я укту бут, он на буман бу Таддан тахара бир высота болуқта, отчоғына тең петлялар болалар, онына біле ғунка бұт аккуратнай болар. Бұл тарда бұт, мандық бұтын болағына босқа тұппак бұт. Бұл мандық болар. Онтан бұл тардан тахара петля бұт, столбик бұт, бұл ұғын болар қолы бұра бұл. Тетендің бара тұра бұт. Азарғылана бұл байыр кәрі аңыр үйтір ұғын авалінай формаға бұл бергені үйптір бұлақ. Нел бұғыр, ұғын нел бұғырға қас бетлені үбікті үйденер. Бұл маң нәрпетін күрдік бүгінні кәс. Бейін грамға 200 метр ұсталақ, мен маңы 102 бетлені ұлбыт. 102 резинка 2x2. Онтан лицевойынан байыр болақ бұтына арғияға Була на біле каїрба угор резинка була рамбетна техніка та. Антон буман на була на кіні біган грам на сюстюрдон, да ула тарим моджухат. Ольгін ман на сюсюрбе аспітлене набирай там баран байбут. Ман біган нагас размірка, біган тоз, біган нагас алтон размірка хеп полар бірге. Сеп же бу бітігер тиен келлим, аха мантан салгы же истенеңдер кайдах тим тюхтерин себейду, эбетер тюхтер бараларды. Пашти хаппыт бітті де. Бұманы боллағына хуманны кәме хитерен кебе бит. Главны ерлі хуанна да де бит. Хуманны хитере бит. Оны саппытын бітерен ке? Аха, хаппытын боллағына бітере бит, онда бұс баппыт хеп. Тоғы. Әйтүр тұқта баппыт. Түмікте баппыт. Бұл маңдық тұтан баран, аныз кері әппетегер маңдық әме байын бардақпына кен бәді оны көсті бәді, үші бәді кейран қалыр. Ары қылғатық қығы. Қолы бара жа маңдық қылғатық қығы. Онына бұл маңдық әме хаппытын ұға бұт. Оны мен салғы байын кейран барар болақ бітте. Сарғыланың түнде ән бәйән жабы айыр ейін ұрдық жыл қая кемегер ұқыптары? Күйін хас тек қойып, тоға дейтіққа күйін болағына білі күйін ағыландырды. Кәлі әбдігер кейлі бітті бүт құрдық да айын бүттің кәнне күйін. Оны болағына ұты бұл бергі әй, елі маңық бәңке, хевитере, қоқта байыр ұлақ пысылас, жүле, дегінді. Олығын болағына жанды ұты көйдіден барған бұйыл
тугубай бүткі, тугуханғаны оңыр бүткі хиде. Онтан боллағана, хас боллағана білі хайын болырды. Хас ұтықығын байын барамыд, түйлі қаптаптан қаян бұл шол қабынан байық бүтін сөр. Әбетер Меринос қабынан байық бүтін сөр. Онны әме әбетер ұйыққа тугуханғаны оңыр бүткі хиден білі ие керен сөр. Сәп, онына күнікке кілгістік, саңа байыр жыңы тұқ бағахананы деңіде? Отын, ғаламын ағалық қанады. Тұқ бағарар болақын ағалық қанады. Ой, ағалата қана болағына тұқ барта мұндық ағылын ердеген үрін. Өрене қытын барда қытына өретер кейіл бәқ. Ағалан баран. Бұлен бұл симметричні бұл төптөр бар үйіпті. Сәп, сәргіланы беге бері бітегер күтті бүккер мақтана бұд. Әсі дағаны айыр үлін арыла тұрарғар. Күнді күрәтшілер, манан сақыставатаға соқтағары, бүйінгілетін тіміктүйір көрсеққа дере.